Bilak ula d niɣ tɛessast. Aṭas bilak yezhan Mḥend Lwiza, kul yeqrib fell-as. Lbaɛḍ i yedduggen qqaren-d Sidi Ṛemḍan, tafat ur d-ɣer fell-as. Ceddak ya lfahem yeɣran. Ceddak ya lfahem yeɣran, wagi d yir zzman, leklub d taybat rnat. Leqbayel ziɣ ṭṭurnan, ddan-d ar Ṛuman, hudden tajaddit s lsas, neflen sin ay yeǧǧan s tebla yeddan ar wal i yedewtalen. Ad ak-yeɛfu Ṛebbi. Ad yerḥem Ṛebbi yemma-k. Amin. Yenna-yak a Ṛebbi ay aḥnini, i iḍebbren fell-i yefka-t umdaf i lexyar. Yerra-yi-d acruf d agni, iqeɛɛed-it maḍi, yesfel lexrib i ccwa. Ma d yiwen am nekkini i ixeddmen tigi, Ṛebbi ay ak-id-wasfeɛ. Ad ak-yeɛfu Ṛebbi. Yeɛfu Ṛebbi. Yenna-yak yeggul wul-iw s wurfan, ɣef lɛibad imeɛfan, ur fdiɣ lemḥibba. Iger yak n zik kfan, wissen s anda rfan, wa yemmut wa d uɣerda. Teggat temɛict gar yilfan, aql-i bil yesfan, lɛar ferqen s lǧiba. Ad ak-yeɛfu Ṛebbi, yeɛfu-yas. Ad ken-inek Malḥa. Anɛam, anɛam, anɛam. Ad d-nemmet. Dxel lḥebs. Nteɛweḥ. Yebdiɣ ccwa. Pni ɣer texxamt, tufa ṣṣenṭa. Anda tafeḍ? Iḥbes xir n uxxam anda wa. Xir n uxxam. Tufa, kayen akka cciɛawi. Mbeɛd, azekka ṣṣbeḥ, yewwi cukku. Ad iqaw yefki. 80 surdin. Nnan-d, ahna, ruḥ, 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 taxaṭert. Iḥbes axir. Ya ḥeqqa Ṛebbi. Imi d acu txedmeḍ mi ruḥeḍ ɣer kumisarya? Akka, akka. Akka, akka. La, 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 la. Axi, dommage. D iɛfes, ad tt-id-nexdem tagi. Ma ɣefleɣ zdat. Yir ccɣel ur yamumit, yif-it yiɣimi, akken i d-yettban leklas. Lqum ad yessewhem-iyi. Yecdex s yimi, win iɣlin teddu fell-as. Ad ak-yeɛfu Ṛebbi. Ad bayen. Aql-ak d imzelli, ula d zik tifeḍ. Ssnen-k lɛibad irkelli, mi k-rebban di temdint, ma d ur d wayeḍ. Ax, d cciṭan aɛessur. K-yeɛfu Ṛebbi, txedmeḍ targart-agi. La, ak-yeɛfu. Yeɛfu Ṛebbi. Aywa. Yeqqar-ak, qal ḥami kif iṛḥem Ṛebbi lmut. Ḥami, ḥerfeɣ. Nnan amsu ḥami kif-agi ad t-nefru. Amek ara t-nefru? Nnan tawacu maɛqel. Ki lxedma. Neɣ ya ḥna d s axxam. Voilà. Après, c'est... Nehar akka, ini-s neɣ jmeɛ-iyi. Après, c'est grâce à eux. Nniɣ-as, je suis algérien. Efk-iyi-d axxam kemm algérien. Pas algérien, nɣef-iyi, c'est quand même un mot qui, nɣef-iyi, neɣ, c'est pas quand même. Yuɣal mbeɛd, ma bɣiḍ yeḥbes axxam deg ay berra. Nniɣ-as ameslub. Nniɣ-as, yeḥbes, yebɛed, wa yeḥbes. Nniɣ-as akka ma kemmeɣ lḥebs. Lhedda-nni wa aberqa, ad akreɣ. D amakar, d amakar. Nekk cwar. Akka, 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 yecbeḥ yeḥbes, yeɛni, lhedda-nni, amsu uzemmur. Amsu uzemmur. Amsu uzemmur. Malgré yeɛni xus ṣṣeḥḥa. Mais, kra yeqqar, tu te fous de quoi que ce soit. Atan ɛemmi, nniɣ-as laisse-toi à ma place. Nekk amzun imi akka ssawal l'intelligence-nni, ula d nekkini aql-iyi tamaṭṭaft. Nekk aql-iyi tamaṭṭaft. Akka, amaṭṭaf. Mbeɛd ixdem, ixdem, yettawi, yefka-d ɣer l'ONEM. Allah ibarek, yeffeɣ la retraite. Qrib la retraite, neɣ? Qrib la retraite a Dda Waɛec. Qrib ad teffɣeḍ la retraite, neɣ mazal? Tura la retraite. Mais tura bac ad ffɣeɣ la retraite anticipée. Mais la anticipée, ur teffiɣ ara fell-i. Ur teffiɣ ara fell-ak, xdem axir. Ad teɛyuḍ. 4 snin, soit 32 ans. Akka ṣḥiḥ. 32 ans, 60 ans. Akka ṣḥiḥ. Ṣḥiḥ a Dda Waɛec. Acu ara txedmeḍ, ad tettmenṭareḍ, ad teqqimeḍ ad tettmenṭareḍ di taddart? Kif a xali, ɛeggu n lejwa, ɛeggu taddart. Yak yekfa lweɛd, leḥsab yeqqel-aɣ d arcam n lqahwa n yigerdan. Nniɣ-as wezneɣ leqjur yif-iyi, d lweɛd yeṭṭef-iyi, d kibar ḥedd-is. Mi nnudaɣ ɣef uḥbab ur t-ufiɣ. D ṛṛay imenfi, mi d-yeggra jbal lefḥic, saḥi lqelb ur yecfiɣ. Ad teddu lḥafi, ad taɣ tameddit. Ad k-yeɛfu Rebbi. Nniɣ-as ttxil-k ya Allah n baba, Allah yettarga min kra n ɣyib. Izem mmi-s n tsedda, sneqfen-as lhiba, yekcem-as ad d-yeṭṭili. Ula d rriḥa takebra, yettnasa baba deg baba-s. Ad k-yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin-ik. Ṣabi d yeɛmer. Ɛada, ḍegger-it a Waɛcur-nneɣ, dayen. Dayen. Nniɣ-as aɣayir bu lufa. Tixer-ak i lmaɛrifa, ur teddu d uxḍir. Kecmeɣ lɣaba i leḥfa.